muy buenas noches, tarde, mañana, a la hora que sea que estén viendo el video. Nada, si tienen el mismo problema que tengo yo, que me cuesta mucho dormir en la noche y que sufro de insomnio, a veces cuando tengo algún trámite o alguna decisión importante que tomar o cualquier cosa, me cuesta un poco dormir. Así que les voy a recomendar esta aplicación que yo tengo, que descargué, está en Play Store, que la pueden descargar también ustedes, y se llama Relax Lluvia. Les voy a mostrar. Tiene todo tipo de lluvia. Yo les voy a mostrar esta, que se llama Noche de lluvia lluviosa con los brillos. ¿Sí? Le pueden subir un poco el volumen a la lluvia, bajar un poco ahí el volumen, le ajustan el volumen a ustedes lo que quieran, le agregan rayos, música, lo que quieran. Tiene todo tipo de lluvia, por ejemplo, esta lluvia a la mañana es una lluvia más fuerte, no sé, lluvia en el bosque, con ruiditos de agua cayendo, de gotitas, fuerte tormenta. Quieren subir ahí el volumen para aturdirse bien. Nada, tiene lluvia en el bosque, dentro de la casa del campo, tiene distintos tipos de lluvia en la ciudad, en la tormenta de campo, con la que les mostré antes, tormenta lejana, lluvia en el jardín, esta en el techo de hojalata o de chapa, como le decimos acá, en la tienda de campaña, en el coche, bajo el paraguas, también un ruido súper relajante, en el parabrisas, dentro de la caravana, la claraboya, no sé, fuertes lluvias en el parabrisas. Bien, tienen distintos tipos de lluvia, así que lluvia en la jungla, en la avenida, así que nada. Este también está bueno, viendo un ante en el campo. Así que yo les recomiendo. Además les pueden agregar música. Esta también ayuda, o esta. Pueden subir un poco el volumen, bajarle, pero está buena la del piano, me pueden dejar esa y nada, se los recomiendo. Aparte que también le pueden poner el temporizador, la hora de parada, la duración, lo que vos quieras, y ayuda un montón a dormir, así que se los recomiendo un montón. Se los recomiendo un montón, así que si necesitan dormir y no pueden, esto ayuda muchísimo. Nada, ese es todo mi video. Espero que les haya sido de mucha ayuda y estaremos subiendo más videos con aplicaciones que son útiles y nos sirven en los momentos cotidianos de nuestra vida. Saludos.